Nyan aneuk nyang peue nyang neupeurunoe uroe masa ubit, ipulang mandum keu droeneuh. Teukeudi droen keuneuk meuninggai, aneuk na ibeuet kitab Ianah barô 2 thon hinoe dayah. Droen keuneuk meuninggai cok ipeuduek ateueh pha mi. Lagée droeneuh peuduek jih jameun aneuk ateueh pha. Watée neubi mom susu, watée ipiep mom, ipandang bak muka droeneuh aneuk. Watée nyan imat hinoe bak dada droeneuh. Keunan imat nyan bak dada. Na jaroe aneuk neuh kan, berarti nyang hana seuôt hana jaroe aneuk. Oh, na. Nya, hinoe ipeuduek hai mi, ha? Nya, hinoe ipeuduek, ipiep ding. Ya, meunan droeneuh ho neungieng, hana ngieng ateueh jih. Neuparoh mimi ong gara-gara. Hana jeuet ngieng ateueh jih, igoe kana dua neuk takot ikab. Nya, hinoe mat, putra ikheun nyan. Mak meudua, 2 thon lôn piep darah droeneuh, mak. Seusunggoh jih bila droen suatu saat teungoh neuwoe bak Allah, lôn mak nyang jeuet keu pahlawan droen. Mak meudua, lôn mak akan lôn jaga droen. Apabila lôn singoh na iéleumé, neujak jok bak peundidikan, dikala droen keuneuk meuninggai, lôn akan lôn ingat jasa-jasa droen. Mak meudua, lôn sangat that teuingat jasa droen teungoh ka kong ingatan lôn. Mungken lôn dikala lôn watée sakét, watée neumumé, peureunah lôn tendang droeneuh dalam pruet dikala lôn ka 8 buleuen. Lôn trom droeneuh iteubiet ie mata sakét neuh. Geutanyong lé ayah i sampéng, "Pakon rôh ie mata teuh?" Droeneuh mak neuseumeungeut hana peue-peue, padahai lôn nyang trom droeneuh dikala waktu itu. Lôn akan lôn balah jasa droeneuh. Mak, lôn teupeue sakét lôn seusunggoh jih peungorbanan droeneuh. Dikala malam peurtama, malam keudua, tanyoe ureuëng gasien bak rumoh sakét lé ayah ilakée operasi bak rumoh sakét swasta. Tapi ayah boh gasa 15 ribée, 20 ribée péng, han mungken ék geubayeue 15 juta. Tapi maklum deuh lôn deungoe dalam kandongan, droen peureunah neukheun bak ibu bidan, "Bu bidan, apapun yang terjadi, walaupun nyawa resikonya, lôn tetap lôn pertahankan sakét lôn secara normal, lôn bék lôn operasi." Bahkan dua uroe keumudian bu bidan meudatangi droeneuh mak keulayi, itanyong, "Bu, seandainya hana taoperasi malam nyoe ataupun sampai singoh poh 7, dua pilihan, Bu. Karena watée cukup teulat ka tapeutheun. Meunyoe droen kon droen nyang meuninggai, aneuk nyang harus beurangkat. Aneuk nyang harus meuninggai harus taseulamat salah satu daripada dua manusia." Bak watée nyan mak droeneuh jaweueb, hana neuseumike, hana ibi watée lé bidan 2 jeuem, tapi jaroe bidan neumat, "Bu bidan, meunyoe nyan pilihan teuhadab lôn, hana payah tari, treb-treb lôn seumike 2 jeuem, jinoe laju lôn jaweueb lam detik nyoe. Andaikan bak lôn peutheun aneuk nyoe beusakét normal, karena lôn hana péng untuk menjalani operasi, andaikan dua pilihan, salah satu harus beurangkat, Bu bidan, neupeuseulamat sigoe kandongan lôn, aneuk lôn nyang na dalam kandong, bah lôn nyang akan meuninggai." Tapi itulah ceurita droeneuh mak. Igusuk hinoe. Masa lôn 9 buleuen dalam kandongan, lôn pajoh saripati nyang geumita di ayah uroe ngon malam. Geujak dalam blang dalam laôt, geujak arong dalam glé luwah. Bahkan kadang ujeuen ngon geulanteue hana geupike deumi untuk geupuwoe geubloe susu, dumpeue segala macam. Tapi nyang neupajoh lé droeneuh mak, itulah sebuah kiriman terhadap makanan keu lôn nyang na dalam kandongan. Berarti lôn akan lôn pajoh ata nyan pemberian dua orang tua lôn. Lôn sangat bersyukur watée imat hinoe. Mak, lôn pasti lôn yakin dikala lôn akan rayeuk keu depan. Lôn yakin droeneuh pasti, walau neujak bak saboh rumoh na khanduri singoh watée lôn ka rayeuk bacut ka SD, neujak bak khanduri teutangga khanduri pesta. Mungken hinan dari beungoh, neuba sikin, neuba parang, neucang campli, neucang bawang demi neubantu teutangga singoh pesta. Seupôt uroe geukheun lé po rumoh, "Bu, neupajoh bu bacut bak lôn ka hék neupeubuet siuroe seupôt uroe nyoe." Lôn yakin mak jawaban droeneuh sayang neuh keu aneuk pasti neupeungeut po rumoh. "Kak, mawa lôn, uroe nyoe hanjeuet lôn pajoh makanan, lôn puasa." Nyang tujuan beugeubungkôh ubenoe neuk meutuwah. Teukeudi lôn woe bak khanduri kah ka tanyong mak, pat bu khanduri hana pat lôn jok. Maka itulah rasa kasih sayang seorang ibu kepada seorang anak. Dikala droeneuh mak neujak dalam blang neujak tupaih, teungoh tarek uroe ka beukah ulée-ulée buya bak watée nyan seuuem that uroe. Poh 10 iba sarapan bu dalam ôn kurusong, ibungkôh ngon eungkôt cualée teusambai. Tapi bék neucok bak sagoe, saboh nyan neucok neubungkôh bak sagoe ijah neupuwoe keu lôn. Beurati kadang lôn woe rumoh sikula eunteuk droeneuh woe i blang poh 1 gohlom neuteumé magun. Tapi neucok neupeuduek iyup nyan. Bahkan sama sekali kadang hana neupajoh dua boh kueh sarapan, neupeuduek hinan. Watée lôn buka, "Mak, nyoe kueh droeneuh ka lheueh." Tapi jawaban droeneuh, "Mak, mamak ka lheueh pajoh neuk meutuwah," padahai mamak hana. Tapi itulah sebuah jawaban miris, sebuah jawaban pengorbanan seorang tua. Maka lôn, mak, akan lôn jaga droeneuh mulai donya sampoe troh u akhirat singoh. Itulah yang sebenarnya ratapan aneuk nyang imat dada tanyoe.